Život, priča bez kraja. Bol čini od mene što nisam ja, nikada ono što na mene ne liči. Ne mogu upisati ni hiljade reči, ni sunce u mene da sija, divota sreće od bola prija. Tuga, u meni se budi tužna sreća, što boli, šteti mom srcu, mojoj duši. Nemam snage s tugom se suočiti u oči, moja radost s vremenom propada, suši. Pokušavam da skrojim bar malo sreće, kao delo mladi pametni krojači. Žalost, patim za životom izgubljenim. Život mi je pun iskušenja, osjećam se ranjivim. Veoma tužna žalost, u meni sreće nema. Pesma mi je što i tužna poema. Žalost u meni strašna, srećan život dilema.